Tsev Hmoob Yaj 100 qhob phua, 108 yom? 110. Xyoo no phwm los? 118 qhob phua mas tej taag na, 110 qhob phua. Cov dab tsi tswv tsev xwb yom. Ob tug no yog tus tij laug los tim ub los na, nws kom xam phaj ib tug zuj zus seb li cas. Peb kuj coob coob kawg thiab cov txiv neej cov poj niam tsev no peb sawv na. Peb kuj coob coob kawg thiab peb tsev Hmoob Yaj no. Coob kawg na. Tau me. 100 tawm leej. Tus no thaij duab, nws tus vice yog thaij video, ho kuv los kuv thaij video ib yam nkaus na. Peb coj pes loo YouTube los Facebook rau tej thaum peb cov kwv tij thiaj tau saib. Tab tom xam phaj ib tug los zuj zus na. No hmo xam phaj yawg peb yawg ntawd yog yawg Txhiaj Zeb los? Es yog li peb yawg ho yog leej twg no? Ib tug mam li los rau yawg Xaiv Khu, ib tug tas mam li los yawg Xaiv Khu. Kuv txiv hu Nyiaj Txos, kuv txiv hu Nyiaj Txos, Nyiaj Txos txiv hu cas hu Xaiv Khu, Xaiv Khu txiv hu cas, Xaiv Khu txiv na. Xaiv Khu txiv hu cas? Tshua Xab. Tshua Xab lub ntxa ua tid. Tsis tias cov tub hluas xam phaj tsis laib, cov laus los xam phaj tsis dhau ib yam nkaus na. Tib tsev neeg tab sis mas xam phaj tsis dhau li na. Tej kuj los zem kawg thiab, hnub no hnub xub thawj peb yuav rov qab mus tsev, los xam phaj ib tug lus. No na, txiv Tooj thiab yawg Tsu thiab Nab Kos thiab txiv Ntxawg thiab txiv Tub thiab Paj Fwm tuaj tab sis mas tias tsis pom Paj Fwm lawm. Peb pab kwv tij kuj tuaj ob peb leeg.